yaye amalita naruguru ku mwana mpaka ilite lyagwe mbuyo mwana umwana ulitwa mbuyo umwana elito Onkorogo umwana obonkorogo kaki mwana obonkorogo Onkorogo ni Onkorogo ni numanyiti wana elite lyoka gese likoga n'umuntu mwene n'umutabana nu utimanyiti Onkorogo abantu wajya gutera mongo yabo ikasa abana bane abangina bane umwana abakorogire ayebikomanyene kokorogane wanje uko namajeza uko nyanyuga okay tiamene mokorogo bana matiri tarende nabuntu koli natigire kurera tingo tukoli tingo koroga tingo kunyuganyuga tuhunya kumukuna mapema okay alright tubanchi muligeni karibu sana tokosha Engambo yetu yabona mambiana letu kwa nobo mubwe barayi bagusi eka tukunya kuliyo nobo muboiga andake by the way eka tukwanira obomo ebintu mbirega sokoro schoolboy na umurali Matildah tukukwanira obomo tukwana mambinga alise county ya Nyamira abarayi mbayi mugete abarayi abajumbe bane bale chibunge yichi county ya Nyamira by the bwate 4 constituencies abaraya bayigaba gachamo bagatara tubarucho bagutaramo baguru enseme bagende enseme kurigirya magenderero urabona chiskuru chikwa gachugali esomuro buli okorukunga gosasa bokonyi bwe serikali ya Kuwait noruche egento kili bagokora kili kyabo gati abanyamira bange no abantu bakuri county ya Kisii no mu gushomogema ngabarayi barati kiro mirengo yabaye siasa bakiramo ngutara bari kurigirya nga ekenkia wente koba kiarosi ebunge yoyo ekerosi ruya kubwiyane eyawo ejeke batari te bunge ya West Mugirango neri ya North Mugirango yo ashinyamoko na kurwa kiro barwite ase nkagirete chiskure chiga batari rete nchiri bagote bana magendero nigo agendrete andi nara iriregeka ayandi nara kwa metenjera na kibachi tukumanyira ngaki ningi andake kerete amagendero akoratera kwanyoranga chi contractor nchire chinka kichibwenerete mbaire goseni bochibe sanchirule lakini nga chiskuru ekigenda tekwaga usechikwa meretenjera na kurwaro no bachite kurigereria Nyamira University chisemo chiri chaki abonyoru bakora wana jerusha momanyi na bwo na babunga abobane etimo yonka ile tengari tukorigoro mbakorete gento getegiyoko oke uchasomo Nyamira asumuntu ole county ya Kisii ulio mwaminyo ole county ya Nyamira na yure chibunge akerokoro chomo umujumbe osero umujumbe engoko umujumbe mugaka umujumbe bwabangina jerusha n'umujumbe nyamoko bonsi baramo babutara bayikiraga iga baligereye kiro muntu urumerengere byabo abana nchingo kabarenga barayi bayitombaramo lakini bono enaro nerega iga sokoro yabeire egekogechia abanta bange anamono kigma ekero tugukwanira amangana engananere andake yabirege koleta emechande menene sana yabirege koleta emechando andemono ase chinsemo chiri cyuburayi konyera abarayi mbaroro ere kugesa uburayi bogendrete akunyota nchuba yete Matildah nerende mayiga yaye Matildah nere nkubwatia bono Matildah nere ngo chiusanganere na nere uchakogera ngire kerugo kike cyuburayi nkuligia konyera yani abwate Godfather murayi yagotebaga nchuma itase njonde mayi ime ya serikali bono murayi bwinse Dr. Guru Mrutu no ali gali na handi nerengus yani oyebire gokora magendero era aligetu murayi bwinse umuntu tebe metenchi ndi mayiga ya Fred Matiang njinde mayiga yumu murayi buitubu okwamerera serikali ntino UDM nchuma yetebo no sai ntino UDM ya ito intumba lito kurunga henga kibata ground watelinda monanchi nalinda ground bono sokoro omonaichi omurayo yega oyibire nkia chole taimanga nakoba asemayiga yomurayo oyitobwege siasa taima bobe kubwate so murayi bwenso muskewira muruto taibo be kubwate so murayi unabona ababo kwaberera serikali ubwate so serikali gashawa usobwate so Dr. Fred Matiang tali bube mbuye sana lakini ne nogotebera kunyagoteba nga nchende mayiga ekiliyo chole tuligokora obo mubuyiga bw'abana yi watebanga nche nchomete singi nchongoro aseke amaki ya ODM nchitinte geti ko kwana nabara ibare ime ya UDM abantu bare ime yesere ugose bare aseke amaki gikora aboniga
nche andaki kiama kiane okenche no mugusi ntubwato mugusi o chikorige kiroge kega igoge ntokeni gyonsi aba bunge bali bara ofisi bakubwaterana na serikali baratebe ngato gukora kwejora nga whatever umetira ndema ngana nara yiga kale gocha yobo kenyomba nga omuntu ito na boigo chinyomba actually gusi chinyomba nguchana chiri nanda bantu sana kote bugore nga nyomba getete kora teko ukiro kyobo jumbe hase kinga kusiyasi amangana kitama amabamba be akoreto gwatana ne kana so mugusi engana egenderete koreto muchano sana wate banga asinge njonche no munyali bali ntitinde itutwaro wa matero omuntu okurumugira umugirango nchire no munyali bali tinde getikobera nabantu babo basinjira te tora umera ne kyagira bali bakale go support go senkia magete usimura igete ase serikali yanene engana egenderete koreta omuchando omonene ase urugongo rwagusi na lakini ase county ya Kisii bona bajumbe bali kianda okomenta no mwakilishi bwa bangina baba ikomi nabo igontu bwate nonye bali buna nominated buna bono mo senator ese okenyuri kwanyoranga nabeko bakongusana itse idonyore bali gusimba tano kubatema bale batano no moiga bale bane lakini mbanya kumera na bonsi tote nga bali 10 bakwanire ntekemo nakire sana kirigesi ni gomi utetimba tegerete life and teregti yes litanga ni kabisa kongole sana ase abachumbe bonsi ipi Nyamira county ase ngenjo yogorosi ya merry go round straight ekiagera merry go round ikikukwana yani rene toroji baumena netamo bone kiki kwaro ka merry go round ne teke ngao sokoro tena naki mbuya mona sogo chamo straight ve county ya Nyamira yes na korosi merry go round ye jabona okay chibona at by aspect ndaba una mwache tamo igabara ibaito Nyamira county aba MP egento muwente okora rose merry go round mokonya konye wa okay sokoro ganduru kwala kiombe kendi kyo Kisii county tabatali nekia karatika Kisii county tabatali please buati orogendo Nyamira county bakorete ababunge baito tigamba tebiti gakurarira masikio na inu kabamo rosemary go round to motokorere mirimo ekiagerera bokonyora mobunge igwa sokoro intoke ntutumye lieteri merry go round asenge nchoge ntutugukwanaga nobomo abaraya baiga ine umurayo gusi ekerakora gusene bunge ya bonchali egentogete kiaga chiro lekia olio unyali bali chache nkoko karate nga ki olio rosiri na nchiti kandosi bachamo bateba ninga ki etoko konyo mugusibu nabaraito choli inalibuli aliribolito umujubo kale guseno yo buraburogo guseno osero umujubo kale usisa rumugrango mate useni batebe tale sune kagali tororenga egetie kega kekwa gachu kiachakiro ningi kianda kikegerete omunya kwanda otarei karo bakwane nelio babeka namo bakonyo murajo yo tigaso okoro chibesa nchibwatokire nande Matildah inyoli school boy ga bese cyo kwana ntulu kwana besa chia barayi ababechume kurumu kobo nikigancha kerure kyo sabara ise chibunge chis constituency kwa kora magendero kiro mujume na irebesa nande bayirere ngaine igobone byombe byo bateba byombe mbikonyare kana se kara ibikara beka undo yo bwate besa nyinge ko buyonde eba ire kirangaine kara igona obaire kirangaine no obaire kirangaine ne ba milioni 10 bachangirira ni torochi milioni 10 bao yoyo nkibakoro yonde akore constituency ya abeke baka chiswimingi asekibago korabo yandere torochi baliba konyirolia olia akorera magendero gali kabisa next time bae nane noyo nere boigo yanko inyoliga tutatuera matayunse ekiagera kero mojumbe abakonyora chibesa chire 180 million as a financial year 180 million echichikoso as a kigancha kia NCDF na chi constituency nchiri chikonyora weka 220 million kubwatekana na mangana go sie kubwatinga project project chigendereta se chi constituency na boigo omubaro bw'abantu igonga abajumba abaiga a difference babwatora nyolenga chibesa etofauti babwate nigere nke sana lakini kero montogo jorale chibesa ne aukora magendero bwa nakekora tukurigelinga neriga sokoro askur boy Onsarigo karate na kitokoboliga tutagana chibesa icho bese chinchigo chandaye ntokoboliga keiga abarayi abaiga ebintu mbiremero biline yaro sigu chi project kora rema ni chibesa bro injiri chia chakire gusi
uko inga kigo sene bunge usene abonchali egetigie chindege nkialengo kyale kobe kwageka irwa segete aya kwenda gusigala Nyamira industrial park ne yare ko rusizirunga kwagenda gusisa umugrango ali forest ali egentogere kyale go korworo kwagenda gusinga ne bunge nyeri bali chache kwanya rusini ga county ya Kisii kansa sendali ali kwagachwa ebintu gete gusega iga gwaswa gusega Nyambera ebintu biri byali kwagachwa that's okay umura ibinsaga cha magena yoburusaka beku abana siasa abaraya bayigaba itubagusi ngucha baramo babu watimero belienga mbia korekanete gose ngaibia nkigekora bitali go korekana inalibuli abande batebanga ntutura sense moyo kwa meridia serikali igo ntori kubwaterana n'abajumbe bande bonse bakoro imbya UDA abande ba UDA batebanga ntori kumerana n'abantu fotobu atichi agenda onorucha magana buna yiga siasa chiri bako genda bakwana asichinsemo lakini ekeroto kwa nere county abantu gose abaraya bayiga bachorire mbabwanete wikaransa mo batebana ki nonye kore gose no kare gose no DM njeni kare UDA umuntu to savu no mwananchi kare gose PLP bono tikatokwana mo buna omugusi go somo menyi we county gaturigere naki amagendera yiga inkigekogera kare gukwama inkigekogera ko iregeka ninkigekogera abantu abanyakonda umuntu okonya orakanira kibesa burunge lakini otigana onye biragitaga abu obunyansi bwamera yani amagacha kwa mitaratera mate mpaka nanda chaka gutweru tiatutebenga onyumurayo onyorusene ko contractor yatika gusede bitego osembo machoge uyu South Mugrango uli ole bobasi uli ole bonchali uli nyali ngucha barangu abolinga kinkeko bintu byatikara bugo tubachi unabarayemo egeko no mugusitoko konya ali bono bonchali ora igoyo ndoko bolinga nki kwacha gukora bu Onsarigo ali swali neli karate kego yogo chabua ne bu na bongoza omo jumbe tu kwanera na gukonyoro omanyire na kinki mwacha gutukorera ibu okay Onsarigo bone ngana neje tali asobera ndengane mwamuti tindakana igoro yoko cha kwa ababunge bonsi ba Nyamira county Engambo nchege ntunarengerere tineke merigora ondie no mwana gukwana babeke onye mbako beka mangane go cha Onsarigo naro tarige ntoke gotokonya ekiagera kero monto na cholire no mubungari abwerete gukorega ase constituency yaje yani tarali arafu aso kio yonde nori onene rakore tubwati point kwa wacho soke oganye chise cha request soke tubwati 0726447367 0741583878 na china bachetoga twangibrengeli byako ainuru chinga obo mubora ibagu simburoro na mbuya obara ibagu sigo cha amo tuko na baraiba cholire abajumbe aba governor aba senator aba MCA aba women rep abuna baraiba itobonso ali bacholire mu nchubulire mbuya abaraya bayiguchamo onye nabajumbe baguchamo batebaninga ekeiga turabeke mesinge siasa kando eketu wento kibugati muraibu nsaka bekali oburusoga iga ekega chaka sigete nasigitera kolekana nasigitera inganiga uruchinereta matunda maya abayisugutwara obo mu buiga bugutaliramo na gukwana asili ogelimo na ebale ebyaba ao sanga ngono itubono mambio mu nchubulire inkiro chuga ni kwago asomo bomurai ogusi Getembe Radio TV Hello Getembe. Oh yes. Happy Vincent Moto Tonde. Karibu sana tusangamo baba. Ndio mwana zenga kupale. Yes. Bana oje kwa msala tutata. Na ndio kioro kile mejo na wala watu pale tu kwa ya ndo kwa yes. Tura tigende nako ya kwa hapa na utatika bana umeleta kwa sende kia kule kuna chapo na bana kwa tete pale bana kwa video serikali hapa bana bali wanja basi ngo bacha ndio mashinda oh yes yeah Onsarigo no mai togo chama asara kubwate inki kubwata tegerango tebi abaigana abachumbe tali bantu bacheche tali bantu bale hivi sitingiara wenzinero itingiara wenzinero Onsarigo igoronga ikwaroche asitingiara wenzira bakaragera asinari kwaroche baikaraste aja te iyo yabajumbe andake batari gochiana amo ke siasa baikaranse baumira ndabachake korage koseka amagendero tigabaje amagendero fueli chibese chonse ipio Onsarigo karati gatali baba nembi yango boli gaki abana bane okay horo chibese chonse chibese maguta chibese kuikaransa chibese kutrina chibese kuragera chibese kurara kwaroche baikaranse te senga kwaroche chibese chonse tali chikuru kurwase chibunge chidande bona ande stina nasara
ndeka iko mochi buli mambia sakare 0741 583878 ndaka yekya kirengeni kirikeke iga iguru yamangara iga yogo chamo kwabarai obomo bwabarai bagusi ine uruchini bwate imana asomugusi na ine kukwata ni kirokeli kigatosha abachumbe gali second Nyamira abachumbe bane bagutalira amo bakuligiri magendero akya kolekana nuruchigani nigwe ntokolekera sabai baito gusingima andake nuruchi e value irabe yingenchenene asabara yabaga bagusi gocha amo ngukwana asiri ogirire elimo saka na 0741583878 Getembe hello kwa kibia warari wakiribia ekisemo chama tororo kidie chacha karibu sana Benjamin umetere kama tororo ete kya fabrokesen kemera rokesen manga vichoni manga district Nyamira totebe birengera byago baba bono tikante vega bware mboyo buno Mr. Onkorogo kibacha una kwanire straight ngochi kuiwole na ki mtuache kala sigete tukatumeka mafuta milioni fulani tukagenda sigete tukalia rangi milioni fulani straight bono tibesi reti scoop va na mapere pogora mapere te koka via kama kayaga ke tungire papimete nane ngwebo liga ingike kogera enke tumaira tayo ko tamo papwatera ne pa barona ki ne pale ko kote momwamu sabamanga ne ke moroli eri koli pono rende inwa bara kwa torete mo tena mango soi e pa momwamu ame mpusie buka pene yan pakinira none ti note insegeti Benjamin na kitoko bolinga ayorochega abarayi abamwacho rene kwa ne bye mintu bitego kolekana mbu yabachamo baruto tabali amonga ekeneke na sigitaraba Benjamin yagenda right asante Getembe lo yes Mura ya mangeso karibu sana chinde ruwe bomba nero yo ndojo bwa tete karibu sana baba Kono kulingana morogeli mu areje ingetingo sababu ndenya barayiwa jamu ngorete itekende uzengera straight e point ndanga ne abaraya ko mayamba alengo lakini mbana ko kwadra na baba ama bakorega njukuna wana ngunda atega nga abantu nabo baba sema ya serikali na abari kanda ya sema ya serikali abantu abata rego naona magandra na baba lakini baba sama honzi abwe baba tongani unaona ndio mbali kwa bale ngata teka tabe kisanga baba kwa mara ya majiari baje kwa nyoro wewe iyo taji kwa kwenye takale tigazi to ngando kwa jewe no aba majiari kwa wewe abata tu agar na erpe kuro kwa tu agar na ya keri na wane bare dan tanya dere ya mutum mo mange saba de pare re ndeti pan tengo mo junde ko ya jo na majiari mo agre kura biko sang na diam kiro munda ko ero ikura ya disiasa iyo kono mno mungano Nyamira ga ya itonya Nyamira sa bila na kwenda alina sana ga mengi ile mangana Nyamira ga county yes ya ba msio ko kamera na ko batra na Onsarigo no mogava mura ngani au kama mjaba chumba bali kirana amba batra na ko nyama ya ngi all right igobona kiragari kiago ngaki ekaragari kiago kwa ni kwa nkoro kyoko iga erigera twikira magendero wana ndura ko kera abantu bale batinga ina bako kubizanira na serikali ero ama tuntu bale abantu ba serikali bale gaji na aba bashi ko kuzani ngeji monta chuo chimani chiko imisa je gaji na kaya ndere pero mo ndiga tande abanda serikali ma abanda ba serikali bali bale serikali ne tawa gaji na abanda ya serikali na jamaa gandara straight Getembe Radiant TV good morning hello etwani oh so Kristo matakatifu Onkorogo no Onsarigo mataka yote kwebire Matildah chaota ne kuwe mongalio siri Kenya bogara sasa ibonde ikipe mantegere to Onsarigo tokende busho
kono iga igonde Ethiopia mnangu kwana iga na iburu mjata na mubu ate Kenya sasa Engambo yetu nchenda atebe iga aba chumba abo wocha kwa ba manko konya omonto Nyamira abunenda yawa kete ko chaka kolike 2027 baminyo kanda ke as known as president bamotebi tuabekira abantu amo tuakira amo baya ngende kwa niaba y'abantu banyamira onye bataketege ndeki mapema Onsarigo na Onkorogo eba yo jaka mapema ni tuagete chukura 2023 ko chiabuo lakini asebono iga ya bwe to kungainana takinde baoro kyo minga matiyangi ngabono baore kaninga obabe bakiramo bagenda basokira ne nibo basokye nibo kurwarari ngabasokye nibo ye campaign 2027 ngaye kale nkyo mekike kurwe nibe nibo ngore kanera ta to Onsarigo aida mangana ye Ora leo Onsarigo sekete point batanyora neri naki abatali bastamo aye ejaute orantegerera igwa ejaute baraya baiga mbache tiamo babwatera nenga bono babirige ntekemo jamari korana amagandero bakwa to buno bolimo na kituko bolinga amagandero onye South Mugirango nebwate project kwagacha mbu yabaraya abande bejibe bakisi baenda gutara kuligelinga project ikira ni gusitira ikirana bale go jamari yakotejo Onsarigo nkura nende kwambolia bale kumya ka president ngakibako ndi president mbagende se mbagenda se president bonse batalia se serikali we kabage no because president ne timere 2027 onde bweki ko igware bono omurayi ole upinzani nagenda se president njya uchukulikio of course ngogenda bali police ayo Onsarigo all right bibono sana ngendo bako line chikura all right asante bibono sana thank you baba asante kwa ngi Arsenal amisiri point gete igwa ntugatenga omurayi ole gosino opposition takogenda se president takogenda nga chuchi konga mbali kubwaterana lakini ine mbuyabarayi onye Onkorogo kale bunge yaye ku Onkorogo constituency lakini nchisinya ine na Matildah constituency Onsarigo constituency nero abarayi abanye kuligire linga uyu nkyakora bacha batebaninga ekaye gwa kolire nekiya nije tyangibe that is what you mean kero tukulire project bune bari kuligire cheikoro ne project ere funded kwa ase ensi ya Kuwait yani nichibesa chiruri ku ensi isiko buna bono turakwanire buna bono World Bank ngochire ya support each county gete kwanya ranga magendera yaiga anda kisingi njononyo oversight na beta be strong as serikali ye county abajumbe bate banga tito konyara kuyongoli esinge nche county ye yaito tiaturi ringa ki amagendera yaiga nkayeikire anda kira bora nyorongo mo governor asinsemo yae na bogo anyalta bwati support seine tikango bagende baligere bamanye naki omonya konda nero karomobi chibesa tagakaniri ninkiyekebe nkairete ogocha kwa bamotu kwalenginga kwesiasa osekoligere okay siasa matiri tategerera ngotebi uchimotuga igas toligere 2027 omolindo oli omotindi kurumaega gaiga buna kurukutwaga agete chikura inki batale gochiramo okay project yuko ya chakirelio project bono nero yajiri ko bareta ama tatengo tebi umanye to chake go segagira onto ria akoriro mwako yo mako bolinga mwari korato achinga kitoko to ikirania magendero tegerera aje norojo ogocha kwa ba matento pimire mbato pimete sana ngakitokonyora chikura kurwa saba na chikango tonyolekera gele tumana cheyo mugaiga Getembe good morning hello Getembe Radio TV Getembe wakire ibokete bye Geoffrey bweche birenga lwa bono mambia subwa ngigando chi yakandi amangana mayigo chale ngidigante abengana ya mo iganta ko bagano no yo minto Onkorogo ogo chamo ngol kubwatinga ngakiba chage to chamo ta kibona igabal go chamo ntiba to konyo bona bana nkige na bokonyora basugumire president ya to irekende ege ndokende na bokonyora ngabuna bakiramo kana bakanyonga mujumbe naro yo mota bakende bamotezi gakina ya korra bantu bahembiremo igogo jamu kwabo gakegene igokora to konye ikiage na ndiro bodo to buno mugusito ko kwanira am right asante sana brother thank you right ndo chigali musae permanent Isaka Omwino kuna chisabo chenya bituno machoge gali bora bwa batani kundani
yonde chari sirwanga mwalimu kurugali Nyamira basement center bonvesa mobisa ni kuruchegali mwalimu Amos Bosire Onsarigo na boigoma make Rudha abange sana basaire kulende ndo chegali wikirifu mae oikirigali Matildah tukwende umutumokomo ke amangana mayingo chara sinchira yo obwikira nu asinchira bane igikira to kwa na Matildah nkelinga ki boni gumu gusina gatyo bokoreri nagende service ukoligereri omwananchi kwanza taina siasa yenga yore Onkorogo nga yatenene omwananchi onyolire gento kiriaga nire kiagira siasa igiga yakirwe myaka emenge wikira boniga kwanyara ngomuntu okoluze no mwana nabarayi batie kwaga miranga nche bono ngabira serikati kitamagendera ka usarika Onsarigo rire ngane gusareka neba Onkorogo nturi kuigwana onye negasi tole tuake gasi straight gasi mwe yamagendera ya igate ebintu mbiraba byanda konye no totebe go somo governor andake otaraba ira bya mwa na mumu ikaranzamo mwage sonsore no mwe kama nyene likamoti gachibesa cheiteka chibesa cyagende west abanyakonda batamane chibesa ose montonya omukuru machibesa ochigotenenga abantu bachane aje Matildah no mwana no Onsarigo Matildah gwaitaba Matildah chakanire sokoro ekerega likanke kwetu akwendira karaigwa mangana ara gutangaza sai ane driver tere as apali as radio rero tigabantu bategere mama ima kanyanko igule nkoro kwa Geoffrey Onsarigo enetwani ya Getembe egekega ke Wycliffe Omai Matildah obaigwa na Onkorogo school boy Getembe FM imije muno ine nuganeti konyora gisemi echingi ya chekerero liatirimba Technical and Vocation College nero lichibo liao ase intake ya January eyogenderete nigo bakuru wa chikusi ao